Horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak suta para di hata ni Tuhata cumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Septuagesima 5 Februari 2020. Imana tersurat di Jakobus bidusada ayat 22 rodi ayat 25. Dohot topik Minggu gabe si ulahon hatai menjadi pelaku firman Tuhan. Ujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Alai gabe si ulahon hatai mahamu unak kolan pananginangi aka napawoto-oto dirina. Ai pananginangi di hatai anggoso diulahon tudus may tuhala napabereng-bereng rupa ni buhina di sorminan. Ai dibereng do dirina dungilaw may bana. Gabedang diboto be rupana. Alai namamereng terus tu bagasan uhum haluaon na sudeng gani jalamiat disi ima na mertua marhitesian pangulaw nay. Anggoso pananginangi na makalupahon siula ulaw ni tahe ibana. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan sa haporsiaon, inti pokok pameritahonon ni si Jakobus di surat naon ima pangulaon. Molo di Alkitab didok perbuatan. Tumakas may didok ibana di bidu 2 ayat 26. Ay songod dagingi na mate anggoso martod di songonido mate haporsiaon na somarulaon. Sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati, demikian jugalah iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. Di pertudus haporsiaon na somarniulay tu daging tanpa roh, dang na somartod dia te. Songon dia ma daging na somartod di. Masuna daging na somartod di. Sungod dia ma daging na somartod di. Daging na somartod di ba namate may guaro nate. Ay asamate di dok sa sahalak na swadong betod di na manang na somarho sabi ima namate. Law songonima di gobarhon haporsiaw tay namate do haporsiaon moloso marulaon. Alani haporsiaw dak sukup holat di pengakuan manang di pakatidak konon. Dang boy holat di pamangan madog au porsea. Dang boy holat di padohan manang holat di hata. Alay ikon saha do tu pabahenan manang pangulaw. Ido haporsiaw natutu. Dagodang do holat di hata, holat di pamangan. Anggo hata na madog tukso hulua so ito di agwarsak. Tukso hulua so ito sa ito matangis. Danin na do. Asara mekel hita na dua. Nin na muse. Hape iba na do na jujut patangis-tangison. Hape iba na do na jujut mangarsahi. Damurado madok olo. Damurado madok naolo duaw. Takpola pitor marpura-pura pamangan madokia te. Alay bohado di pabahenan na. Sarupa do panguduk konon na dihatai tu pabahenan na. Unang biatong masa songonido ni Jolmay no action talk only ninna. Lapatan na holan hata, holat di hata. Hamua kadongan sa haporsiaon hurang lubi songoni manuaing na pinamana ni si Jakobus di bagasa turpukon. Dido ibana asa unang maholan pananginangi sabing na porsea di hata ni Tuhan na biniginay. Alay naing manian gabi siulahon hatai. Tumakas mata jaha di ayat 22 songon pamuhay ni turpukon. Alay gabi siulahon hatai mahamu unak kolan pananginangi akan apa oto-oto dirina. Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Sebab jika tidak demikian, kamu menipu diri sendiri.
Akamang dohot tamuinang, di gobar do di bagasa turpukon, songo dia do naholan nama nangi-nangi. Jadi dos di songon halak nama mereng buhina di sorminan. Totu sude do hita hia mar sorminate. Ahado lapatan na hita markasa. Buasa tabereng buhita, buasa tabereng pamatakta di sorminani, di kacai. Totu nama mastihod do hita tu dirita bahwa kita sudah rapi. Jala molo adong gitong-gitong, molo adong bercak manangaha may rupani di buhitai, di pardopahatai, manang rudu dope satabi jabulaktai obuktai, dang mungkin kadung markat calaus tapasob busongoni. Tutu molo tabereng dope sursar ubuki, apalagi akaina. Ibereng marupani kondenai dang dope denggan. Tutu paulion nama. Soni do hita na manguluang. Jadi molo marsormik kita mamastihon dang adong benahurang. Jadi borhat tita siya kacay nungabe denggan sudi. Tabereng marupanya kaparsalon. Adong do kaca di julu, adong do kaca di pudi, di samping kiri kanan, sudi kaca. Asabui tapastihon posisi taur rupani pamatak taon sudah beres semua. Ima gobaran ni na mangulahon hatai. Jadi meret tita sian sorminani, meret tita sian julu ni kacai, ngapasti be, dangadong be nahurang. Ido na nidok na di bagasan turpukon. Alay buhama tahe ba nagabi sulahon hatai, harumanangi hope sotama dopiate. Jadi jangankan pelaku firman Tuhan menjadi pendengar yang baik saja, masih harus belajar. Sarupa dui songon nakiningan, namar sorminani, namar kasai, saya dong dorupani dikaca buti, hatik piadong disi nahurang dope di pardopahana, doho di pamatang, laus di pasobu. Da juk do ruas menuntut contoh do nakamang doho tamuina. Juk do ruas menuntut akapar jamitai, asa parjamita doho denggan. Marjamita ibana doho denggan. Sipata soalang rohana madok tu akapar jamitai, dang denggat jamitam, ninna, daktabu jamitana, ninna muse, khotbahnya gak enak. Ninna rupan itu akapar jamitai. Hamu kadongan memang diperlukan pengkhotbah-pengkhotbah yang baik. Tetapi juga dibutuhkan pendengar-pendengar yang baik juga. Dari pendeta atau pengkhotbah lain yang berdiri di mimbar dituntut sesuatu oleh Tuhan. Tetapi Tuhan juga menuntut sesuatu dari jemaat. Apa itu pendengar-pendengar yang baik? Ahado lapatan namolo didok pendengar yang baik. Tutuna perjulu pendengar yang baik itu adalah orang yang mau mendengar. Orang yang bersedia dan berusaha untuk mendengarkan dengan baik. Dibigi dunian aledang ditangihon. Kang gudang bersongoni. Sutuk tapi kirupani mendengar itu gampang. Enggak. Murana manangihoni. Dao. Mendengar itu menuntut kerendahan hati. Keterbukaan. Kesediaan untuk menghargai dan belajar dari orang lain. So dibigido pe paditay marjamita, alay nunga langsung didok, na bebe, mulay do marjamita, mo dohodok maanon sudiruasiin na. Percuma do ditangihon, percuma do marminggu. Nunga be, mulay ko marminggu pe iba, migo mamudum. Yesui wartaima jinahan, ima didok rupani. Jadi roi bana tu gereja. Dang dope dibigi jamita nga itor a priori ibana. Molo songenido sikapna, so dia dope nunga tertutup. Say bohama ibana gabe pendengar yang baik. Jangankan pelaku firman yang baik, pendengar saja tidak lulus. Tak tamak dope. Alani unang jopitor a priori hita. Taboto dokan jahat nina a priori on, manang prasangka burukon. Taingok do petahe cerita ni sina aman di Bibeli, pertugi ni parangan ni raja sian Arami na marsahi purwi, buasa bu ibana malu. Alalaw ibana madapoton si Elisa,
jala diului ahana ni dok ni si Elisai. Ima na ikon maridi ibana pitu hali dia Jordan. Suku-sukunna buasa gabi olo ibana lahoma dapoton si Elisa. Ala olo ibana manangion hata ni si suruon na dijabunai. Didok di sisi orang perempuan tawanan dari Israel. Tabayako makamang doho tamuinang molo mamitor a priori hian sina aman. Dungi didok ibana mah masakan seorang jenderal harus mendengarkan nasihat seorang budak. Tutudak sauk malum ibana. Alai ala ditangihon na nidok ni si suruon nai gabe saut ibana pajupang doho si Elisa. Jala olo ibana musetu mangihon na nidok ni si Elisa. Na ikom maridi ibana pitu hali tuai Jordan. Gabe sauk may ibana malum sian kustanay, sian purunay. Imana perjulu. Napadua akon pendengar yang baik itu menjadi pendengar firman yang baik berarti juga harus menjadi pelaku firman yang baik. Gabe siulaun hatai mahamu unak kolan pananginangi. Ikut jolo pendengar yang baik do baru pe gabe pelaku firman yang baik. Jala tengok mana ni dok ni Yesusi. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan surga. Melainkan dia yang melakukan kehendak Bapakku yang di surga. Matius 7 ayat 21. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanna, bongot sugut tuhara jaun banua gicangi. Holan akan mangulah holomoni rohani damang na di banua gicangi do. Hamu kadongan, khotbah yang hebat bagaimanapun tidak akan ada gunanya kalau khotbah itu hanya didengar, kalau khotbah itu hanya dinikmati, kalau khotbah itu hanya dikagumi, tetapi tidak ada apa-apa lagi yang terjadi setelah itu. Ditiki manangi hujamitai sampai somak hidup si malolongna, ala nitabuna dihilala, holan namekel libahe perjamitai. Alai holat disi. Setelah amin, pulang ke rumah, tidak ada apa-apa yang berubah. Anggoti kina merminggui seina mah rupanya. Alai hola mula kibana. Dah ada perubahan di bagasan nguluna. Hamu kadongan, songon nataboto gereja mula-mula lahir setelah Petrus berkhotbah. Alai unak salah hita, dada hola dung marjamita si Petrus asa jongjong gerejai. Alai ala na direspon na toropido jamita ni si Petrusi. Tauji mamajaha di ulau ni Apostel 2 ayat 37. Jadi UBG ditorus soma rohana sida. Dungi didok nasida matu si Petrus dohot wak kadongan na Apostel. Aha na masih bahenon nami aliak kadongan. Ima didok. Jadi dung dibege jamitai adong respon na. Diulahon aha ma si bahenon nami. Danin na do. Jadi dakkolan ala ni jamita tubuh gereja. Alai gerejai tubuh sian aka namanangi honido. Ayala na ditangi hudu jamita ida. Diula humma. Daido. Alani akadamang doho dainang. Hata ni debatana tabigi sigan minggui unang manian songon namaniram air tu gijang seperti menyiram air ke atas. Basah sebentar lalu hilang tanpa bekas. Tetapi setiap pribadi yang telah mendengar firman dalam kebaktian akan melakukannya dalam hidup dan membawa perubahan di dalam hidupnya sehari-hari. Amin. Martangi yang mahita. Muliate matuhan dihatam nauku bigi hami. Sai paurat tomai di bagasan rohanami be. Asa di perbuihon hatami perbuina denggan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.